Ake hai Doctor Tuliram Ronghang ta aning kesedeng ke lapu-an lo, ye kechokche kejongdunlo pulo tangte table keteng si kebaphrang. পৰিয়ালবিলাকে যে সেই আঁচনিবিলাক কয় কাউন্সিলৰ কাৰণে যে 280 কোটি টকা কমাই দিলে, এইটো বঢ়াব নে নবঢ়াব? আপুনি কথা কৈ আছে, মাজত কিয় কাটিব আপুনি? মাজত নেমাতে নহয়। কাৰ্বি কাউন্সিলৰ কাৰণে 280 কোটি বঢ়াওক। মাজত নেমাতিব। আপোনালোকৰ কাৰ্বিৰ কাৰণে 280 কোটি টকা কমাই দিলে। অখিল গগৈ, মনে মনে থাকক। অখিল গগৈ, মনে মনে থাকক। বড়োসকলৰ কাৰণে ছাৰ 442 কোটি টকা কমাই দিলে। অধ্যক্ষ মহোদয়, উপাধ্যক্ষ মহোদয়। অখিল গগৈ আপুনি তেনেকুৱা উপাধ্যক্ষ নকৰিব। মহোদয়। সকলৰ কাৰণে বঢ়াই দিয়ক। উপাধ্যক্ষ মহোদয়। নিয়ম আছিলে, হয় না, বিধায়কৰ উপাধ্যক্ষ মহোদয়, আপোনালোকে জানে, এই Ha Assam Assembly along ta lapu thakthak lo. Ha Diphu along J I Kathar pen alam ahut ta table keteng si kebaphrang. Ha komatne J I Kathar ta ho, komatne Tuliram Ronghang aphan ington aret. Komatne keche aso Muna Chauhan tang ho puson Karbi arat aphan ka-challenge. Tuliram Ronghang an ko-an ke puta atum aphan ke table keteng ta theklongle. Ha atum aphan ke FIR kipi ta theklongle, police kenep ta theklongle ili. Sita la alangliphan ke kangton kangthi ke alangli chechak un. Kopilo alangli kechechak un-e pulo tangte alangli kechokche kejongdun helo. Tuliram Ronghang nangli kechokche lason helo pulo tangte alangli pini amatsi Karbi hiyan aphan ke non amat neli non ningjelo pulo tangte morning sama ke neliphan police ang nepphit. La-an power do sita alangliphan kangton ka-challenge atum aphan ke alangli pherepik. Alam bai keche aso penang. Akhil Gogoi kaheno alam le kipudunle. Sita alangliphan ke alangli aning kithi kechepaklang tekang ladak. Kilu kechepaklang tekang. La-an lo ne kasedeng, la-an lo ne kilu pusi adak radang no alangli chepaklang tekang. Pura Assam asor atum aphan alangli chepaklang. Hala J I Kathar ahut ta lapu helo. Karbi hiyan pote alangli lapu helo. Kechokche ke asap an le ili jongdun anta aning kithi lo. La-an verlo. Kaprek akam ajam jongsi ilitum jongdun. PGR, VGR pi pasi eviction sudet pote lahai ke alangli ker masi ker ke. Pi pulo pu tangte PGR, VGR along ke poisa akam ave. Non lahai a-budget along pulo tangte alangli kopipi atong bang selam one haladak pen alangli poisa kelongdunji dopik. Neli matha damlo pu tangte lasonji ma. Konat ma poisa kedo lahai poisa alam akam along ke alangliphan asap ta jongdun longle. Pi pulo pulo tangte lahai poisa along pensi alangli chongtipdunji, lasi la-an 100 crores, 200 crores ahem ta kekim. Tang ho. Asomar atum ta 1 lakh apen si chi-i, 2 lakh akeng ap si chi-i, perfume ta a lakh a-perfume si ke-use. Lahai angse lo. Gari ta 4-5 crores gari lok si ke-use lo. Pulo tangte aphrang pen le arleng ethe nangman sita la-an income source ke ko-an lo ye alangli network 100 crores, 500 crores, 600 crores kelerok ke, 1000 crores kelerok ke. Yok punon. Keduk atum kamatha kechokche adim ke lahelo. Arideng le lakh kep do pusi ta hem abangsi 80% kimi detji. Sita non alangli ason ke la-an poisa ke-ong lo ye. Yok ta la matha tahai. Jongsi 100, 200 crores ahem kimlo pu tangte alangli 20-30% ansi laso ahem along invest chotji. Pulo tang nanglitum matha tha. 20-30% ansi alangli khoros chotji pute hala 6, 70, 80% ke ko-ansi dopo, di? Lasi alangliphan BJP chamchagiri keklem atum ke Akhil Gogoi aphan ingchek tekanglo pu kachorodun aning karong chepaklang Karbi Anglong along hur pachodut khangyang. Sita lake alanglitum ta chini me lake kilu chepaklangdunlo, alanglitum kachoro atum ta laso angdeng si damjuipo. Hala dak aning chepathidun tovar pen la 250 crores ke budget along nang-add dunthudetlo ma, van cholo li pulote. Di, matha meme ke.